kebahagiaan, kejayaan dan kesuksesan ada di dalam amal-amal agama. Siapa saja yang mengamalkan agama ini secara sempurna, hadirin, maka dia akan bahagia. Orang kota, orang desa, orang gemuk, orang kurus, orang gagah, orang jelek, kalau dia amalkan agama, maka pasti dia bahagia. La ilaha illallah. Maka sebentar ini hadirin akan ada pembicaraan pentingnya iman, pentingnya usaha atas iman. Maka untuk itu kita semua bersedia, insyaallah. Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kesempatan, hadirin yang mulia, untuk datang daripada tempat ini. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mari kita senantiasa memikirkan daripada kehidupan kita setelah mati, hadirin yang mulia. Karena nanti di akhirat kita tidak akan memikirkan lagi bagaimana kita nanti di akhirat. Maka kita akan membawa daripada amalan-amalan, bagaimana amalan yang telah dicontohkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta sahabatnya. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, setelah kita mati nanti, ya, kita tidak akan ditanya di mana hartamu, kita tidak akan ditanya di mana mobilmu, berapa rumahmu, berapa istrimu. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tapi Allah Subhanahu wa taala akan tanya, bagaimana iman kamu. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka hadirin yang mulia, walaupun kita ini hidup 1000 tahun di dunia ini, maka ujung-ujungnya kita pasti akan mati, hadirin yang mulia. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mari kita sama-sama memikirkan apa nanti bekal yang akan kita bawa nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena seluruh nabi, seluruh manusia yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di permukaan bumi ini, semuanya akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Semuanya akan mati, hadirin yang mulia. Semuanya akan disuruh membawa daripada iman-iman mereka. Mereka, Allah Subhanahu wa taala tidak menyuruh membawa daripada hartanya. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bagaimana kita ini mengajak daripada saudara-saudara kita, mengajak daripada saudara kita ini sama-sama taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita ini mengajak saudara kita agar taat kepada Allah dan berkorban atas agama ini. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita di sini bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita sangat bersyukur, hadirin yang mulia. Kita solat tidak ada gangguan. Kita taat kepada Allah, hadirin yang mulia. Kita mengerjakan daripada perintah Allah Subhanahu wa taala. Kita mengerjakan solat. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, takbir Allah. Sebentar lagi tutup. Maka hadirin yang mulia, sebentar lagi akan ada takasah, ya, sebentar setelah maghrib akan ada pembicaraan yang lebih memahamkan kita daripada agama ini. Maka kita semua siap ambil bagian. Kejayaan manusia hanya dalam amal-amal agama. Agama yang sempurna yang dibawa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun pada hari ini masih banyak saudara kita tidak mengamalkan agama. Allah Subhanahu wa taala menentukan masa Malam Sabgosari, Pak Hading sudah datang. Silakan masuk. Pak Jamal sudah melaksanakan tugasnya.
kejayaan manusia hanya dalam amal-amal agama. Agama yang sempurna yang dibawa baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Namun pada hari ini kita belum mampu mengamalkan agama. Allah Subhanahu Wa Taala sudah letakkan kejayaan manusia hanya dalam amal-amal agama. Barang siapa yang mengamalkan agama, maka pasti dia akan bahagia, dia akan jaya. Bagaimana para sahabat yang mengamalkan agama secara sempurna, maka dia mendapatkan kebahagiaan, kesuksesan, dan kemuliaan. Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan kejayaan manusia hanya dalam amal-amal agama. Maka marilah kita mengabdikan diri bagaimana untuk mengamalkan agama. Agama ini tentu diberikan kebahagiaan dan kesuksesan manusia hanya dalam amal-amal agama. Tiada lain yang mendapatkan kebahagiaan kecuali orang yang senantiasa membahagiakan agama. Agama yang sempurna dan dibawa baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Namun pada hari ini kita belum mengabdikan diri untuk mengamalkan agama sebagaimana para sahabat yang mendapatkan kejayaan dan kesuksesan, kebahagiaan karena dia mengamalkan agama secara sempurna. Marilah kita sama-sama memikirkan agama sebagaimana dan dibawa baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Namun pada hari ini masih banyak saudara kita belum mengamalkan agama. Jangankan orang yang sering mengabdikan diri ya nerantu dan apa sering jona nah. Allah Subhanahu Wa Taala sudah memberikan kejayaan manusia hanya dalam amal-amal agama. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kebahagiaan manusia hanya dalam amal agama. Agama yang sempurna yang dibawa baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Namun pada hari ini kita belum mampu mengamalkan agama sebagaimana para sahabat. Maka Allah Subhanahu Wa Taala
Meletakkan kejayaan manusia hanya dalam amal-amal agama. Allah Subhanahu wa taala meyakinkan bahwa manusia ini akan menemukan memampukan masjid bagaimana para sahabat barang siapa kebahagiaan secara sempurna yang dibawa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun pada hari ini masih banyak manusia yang tidak taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala sudah letakkan kejayaan manusia hanya dalam amal-amal agama. Maka marilah kita sama-sama wujudkan diri bagaimana agama ini bisa diberikan memilih kita Bayan untuk subuh, beribadah pasapor. kepadanya. Tetapi tanda Allah Subhanahu wa taala benci pada seseorang apabila mereka itu dijauhkan daripada amal-amal agama. Betul ya. Maka jemaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, perkara yang paling penting di atas permukaan bumi ini adalah perkara iman. Apabila kita jauh dari Subhanahu wa taala, jauh daripada amal-amal agama, maka itu tandanya Allah Subhanahu wa taala tidak cinta kepada hamba-Nya. Maka kita bersyukur hari ini hadirin yang mulia, kita masih dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan daripada perintah, yaitu solat subuh secara berjamaah. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nabi katakan orang yang cerdas, orang yang kuat, pintar. Bukan dikatakan orang kuat itu yang kuat angkat berat. Orang yang jago itu kuat apa? Bukan yang, tetapi orang yang dikatakan orang yang jago itu manakala dia mampu meninggalkan daripada tempat tidurnya pada waktu subuh. Hadirin yang mulia, pada hakikatnya kita ini lemah, tapi pandangan Allah Subhanahu wa taala kita ini kuat. Karena kenapa? Kita mampu meninggalkan daripada tempat tidur kita menuju daripada solat subuh secara berjamaah. Ini tidak sembarang orang yang diberikan diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu. Berapa banyak orang yang tinggal di sekitar kita ini, di sekitar masjid ini, hadirin yang mulia, hanya beberapa orang saja yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Nabi katakan barang siapa yang senantiasa melaksanakan solat sunnah 2 rakaat sebelum solat fardu subuh, maka itu lebih baik daripada dunia beserta isinya.
Maka jemaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mari kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas kesehatan, kesempatan yang diberikan kepada kita. Maka jemaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, suatu ketika hadirin yang mulia, Nabi sallallahu alaihi wasallam membuat satu majelis, di mana majelis itu dikatakan majelis pengampunan dosa. Maka ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam bermajelis seperti ini, maka datanglah satu orang pemuda hadirin yang mulia, masuk ke dalam majelis itu. Maka ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat pemuda itu, maka wajah beliau ini nampak marah. Tetapi setelah majelis itu selesai hadirin mulia, dan pemuda itu berdiri meninggalkan tempat duduknya, Nabi pun kelihatan seperti gembira. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, seorang sahabat bertanya kepada beliau, "Ya Rasulullah, kenapa tadi ketika pemuda itu masuk di majelis, maka wajah beliau itu seperti marah, dan ketika majelis selesai, pemuda itu berdiri dan pergi, wajah Nabi ini seperti gembira?" Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam jelaskan, "Ketahuilah wahai sahabatku, bahwa ketika pemuda itu tadi masuk, dia begitu membawa dosa yang begitu banyak. Tetapi ketahuilah setelah majelis ini selesai, kami tutup dengan doa kifaratul majelis, maka pemuda itu pun seluruh dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu." Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, inilah yang mungkin kami sempat sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.